tous, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo du journal de Gertie. C'est un autre, parce que on va faire une autre histoire, parce que hier c'était la Saint-Valentin. Alors du coup bonne Saint-Valentin à tous. Alors Gertie, pour ceux qui n'auraient pas vu la première et la deuxième, le Gertie, c'est lui. Bon, il est habillé, mais bon, pas grave, pas très grave, c'est l'illustration. Il y a aussi sa copine Fleur et Tête de Fesse ou Jean-Jacques, un chat. Bien. Donc ça parle, donc l'histoire qu'on va lire, ça parle de l'amour. Et voilà, du coup c'est dans le thème, donc c'est parfait. Donc ça s'appelle SOS Tête de Fesse. Je savais que je trouverais Tête de Fesse dans la bergerie de Pépé Narbier. Cette vieille croûte de chat adore y traîner la nuit pour faire peur aux souris. PS, il faut vraiment être débile pour aimer faire peur aux souris. Ouais. Psst, Tête de Fesse, tu es là? Oui, qui me dérange dans cette demeure, a miaulé une voix enfouie sous le foin. C'est moi, la fameuse Gertie. J'ai un service à te demander. Sa tête a surgi du foie avec une expression stupéfaite. Un service? Oui, j'ai besoin de tes poils. Oh, tu plaisantes, j'espère. Pas du tout, il s'agit d'une affaire de la plus haute importance. Le chat s'est extrait du tas de foin d'une pirouette grotesque. Mais mon pelage est précieux. Sans lui, j'aurais des rhumes. Les herbes me piqueraient et chaque goutte d'eau me ferait sursauter. Je n'ai besoin qu'une petite touffe, tu vas pas mourir. Ah oui, et qu'est-ce que j'obtiendrai en retour si par extraordinaire j'acceptais de te céder un échantillon de mon pelage prodigieux? Un sourire, j'ai répondu, car il n'est de plus beau trésor qu'une preuve d'amitié pure et désintéressée. Non, il m'a claqué au bec, je préfère un gros cadeau qui coûte cher. Bon, ok, j'ai dit, qu'est-ce qui te ferait plaisir? Voyons, à ruminer l'abominable félin en tournant en rond. Soudain, son visage s'est illuminé. Voilà, mieux qu'un cadeau, je sais qu'est-ce qui ferait mon bonheur. Dis-moi, je veux une fiancée. Pardon? Oui, une femme, une compagne, une belle chatte, de préférence grasse et rousse. Vois-tu, je me fais vieux et j'aimerais partager des bonheurs simples à deux, comme par exemple étréper une souris et dépecer main dans la main un moineau aux grands yeux larmoyants. Oh, vous me fatiguez, hein? Vous me fatiguez tous avec vos fiancés, j'ai crié. Vous pouvez pas simplement être heureux avec une peluche, une boule de neige et un poulet? Non, a crié le chat. J'ai jamais été amoureux de ma vie et je veux voir ce que ça fait. Puis il a ajouté d'un air rêveur. Être amoureux, il paraît que ça fait des guillis dans le ventre comme quand on mange de la mortadelle. On y voit bien que tu ne connais rien d'un amour, j'ai rétorqué. L'amour, c'est comme le chocolat ou les knackis. Au moment de les manger, on est content. Ensuite, on a mal au cœur, le ventre qui gargouille et conclusion générale, on se retrouve tout seul dans un coin avec la colique. M'en fous, je vais t'amourer quand même, a crié Tête de Fesse en fouettant le sol avec sa queue. Cette discussion philosophique commençait sérieusement à me lasser. Très bien, j'ai dit. Tant pis pour toi, je vais te la trouver ta fiancée. Prépare ta touffe, je reviens dans 10 minutes avec la chatte de ta vie. J'attends de voir, murmurait Tête de Fesse en me narguant avec une expression de défi. Trouver une fiancée pour Tête de Fesse au beau milieu de la nuit était certes un défi impossible. Sauf que moi je connais une astuce pour remporter le défi impossible. Il suffit de tricher. Psst, Fleur, tu es là? Ma copine a glissé la tête à travers la chatière de la maison. Oui? Il avait encore son bonnet encore noué autour des oreilles. Tu dors tout habillé? Non, mais Pépé Narbier a oublié de m'enlever mon bonnet avant d'aller se coucher. Ça tombe à pic, j'ai dit. Sors, j'ai une mission historique à te confier. À voix basse, j'ai tout expliqué à Fleur. C'était si simple que ça ne pouvait pas rater. Elle devait jouer le rôle d'une chatte, juste le temps de berner Tête de Fesse afin de lui soutirer la précieuse touffe de poil. Mais Tête de Fesse va me reconnaître, a frémi Fleur. Pas avec ton bonnet qui te donne des oreilles de chat. Il va reconnaître ma couleur, pas si tu te trouves dans le charbon de la cave. Mais il va reconnaître mon odeur, pas si tu te frottes contre les pots de sardines qui sèchent à la cuisine. 5 minutes plus tard, Fleur ressemblait à un chat plus vrai que nature, noir comme un corbeau et puant comme un poisson. Il n'aurait pas pris une douche depuis un an. À coup sûr, Tête de Fesse allait en tomber raide amoureux. Ouh, eh ben ça éclate, C'est éclatant, Ouh, ça éclate, Et voilà ta femme, j'ai annoncé en débarquant dans la bergerie avec un sourire vainqueur. Miaou. Alors c'est ça, alors c'est Fleur, d'un ton crispé. Tête de Fesse a failli tomber à la renverse.
quelle beauté! Quelle fumée! Oh, ça y est! Je suis amoureux, je sens des guillis dans le ventre. Fleur a fait gloops. Puis le chat était tellement subjugué qu'il a dit: Je suis subjugué! D'une voix de velours, il s'approchait de Fleur et lui a demandé: Mais vous faire des mauvais tours, épouvanter, étriper, dépecer les êtres faibles sans défense? Oui, j'adore! La belle beauté Fleur. Ah, c'est écrit tête de fée sur une roulade arrière. Tant de qualités féminines réunies en une seule et même personne, c'est admirable. Je vous épouse sur le champ. Fleur a refait gloops. J'ai brièvement imaginé la tête qu'auraient fait les bébés de Fleur à tête de fesse et je me suis dit que j'aimerais pas être leur marraine. Hein. Félicitations à vous deux et passez un bon mariage. J'ai dit: Maintenant, quand on veut exaucer, donne-moi une touffe de poils. Dans tes rêves, il a répondu. Je suis à 2 doigts de me marier, pas question d'avoir des trous dans mon pelage. Je dois conserver toute ma superbe. Mais nous avions conclu un marché. J'ai protesté. Ma chère, sache que par tradition ancestrale, un chat ne tient jamais ses promesses. À cet instant, un miaulement aigu a interrompu notre dispute. Ça pue rudement bon par ici. Donc d'une pousse, le club atroce des chats abrutis, dit aussi le caca, venait d'envahir la bergerie. L'odeur de poisson pourri de Fleur les avait sortis du tracteur et leur avait chaviré le cœur. Les 5 chats se sont mis à tourbillonner autour de Fleur en dandinant des fesses. Salut Miss, que vous êtes belle et que vous sentez bon. Ça vous dirait qu'on se fasse quelques jolis chatons? Boum! Sous le coup de l'émotion, Fleur est tombée sur le dos, les 4 pattes en l'air, raides comme des allumettes. Fleur a explosé de colère. Tête de fesse a explosé de colère. Oh, mais regardez dans quel état vous avez mis ma femme! Et vlam! Il a sauté dans la meute toute griffe dehors et ça a été la plus grosse explosion de chat que j'ai vue de ma vie. J'ai tiré Fleur par la queue pour que nous puissions contempler ce feu d'artifice à l'abri. Des poils de chat volaient dans les airs mêlés à une pluie de foin. Une pluie de fou. C'était magnifique et si pratique. Il me suffisait d'ouvrir la bouche pour récolter d'énormes touffes. Fabuleux. Exactement dont j'avais besoin pour dynamiter Myrtille. C'est une fiancée de Gaspard. En fait, c'est sa fiancée de Gaspard. C'est la fiancée de Gaspard. Le maître de Gertie. Ils se battent pour moi, bredouillait Fleur. Oui, ta laideur et ta puanteur les ont cercelés. Fleur a aussitôt éclaté en sanglots. C'était ça mon plus grand rêve secret! Quoi ça? J'ai demandé. Voir des hommes se battre par amour pour moi? Sérieux, tu ne préférais pas savoir faire des boules de neige? Pour l'histoire des boules de neige, c'est dans une autre histoire. Pas du tout. Ah, quel bonheur, je n'aurais jamais cru que mon rêve soit exaucé un jour. C'est ainsi que tout était bien qui finissait bien. Nos 2 souhaits s'étaient réalisés en même temps. Des hommes s'entretuaient pour Fleur, et quant à moi, je disposais désormais de tout le matériel nécessaire pour expédier Myrtille dans son égout. Parce que Gertie veut que Myrtille disparaisse. On s'est enfui de la bergerie pour courir sur les étoiles rien qu'en des folles. Et même s'il faisait froid, même si nos pattes piquaient sur la neige, je jure qu'à ce moment-là, nous étions les 2 petites chiennes les plus heureuses de tout l'univers. Et c'est terminé. L'histoire est terminée. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, mettez un gros pouce bleu et abonnez-vous. Encore une très bonne Saint-Valentin. Et en tout cas, je vous dis salut. Et à plus. Peut-être pour une prochaine vidéo de je sais pas quoi. Salut tout le monde.